E osi, mo ena loner pas zot, kamarad, nou lider, kamarad Paul Bérenger, e osi enn gran aplodisman pou sa kamarad la, enn gran lider. Mo inpe abitie ar mikro, pa trakase. E mo pa apel Nita. Nou la pou pas enn bon moman ansam, me li enn lokazion pou mo pas enn mesaz politik. Mo pou demann zot latansion pandan kelke minit, mo pou pas enn mesaz politik, answit nou pas enn bon moman dan sa fet de fin dane la ansam. Mwa osi, mo'nn vini pou dir zot mersi. Dabor, mersi pou tou koudmin ki zot inn done dan lakanpagn elektoral, me bravo osi, parski eleksion minisipal, li finn enn eleksion koreksion, li finn enn elektrosok pou lalians Travayis, PMSD, Transfuge. Isi mem a Curepipe, si MMSD pa ti'nn diviz vot, li ti pou enn piso, parey kouma li finn ete kot mwa, Rajesh, dan Beau Bassin, Rose Hill. Mario Bienvenu ti ena enn swa. Mario Bienvenu e le MMSD ti ena enn swa isi dan Curepipe. Zot inn swazir pou travay avek PMSD e Travayis. Samem Travayis de Hedley Simon, de Sunil Dwarkasing e tou bann skandal e bann abi ki nou kone an se moman. Mo onte pou Mario, mo onte pou Eric Guimbeau. Zot inn fer zot swa. E pourtan, zot ti ena enn swa. Zot ti kapav tourn zot ver nou. Zot ti pretann ki zot oule netway e redres Curepipe. Nou ti la. Mario Bienvenu ti kapav fer le swa de travay avek le MMM, le MSM, pou vreman netway e redres lavil de Curepipe. Li tris. Li bien tris. Deza, mwa, mo kone ena boukou koler, lakoler se boukou dimoun ki ti'nn vot MMSD e ki azordi bien, bien an koler. Avek rezon. Parski mo redir li, Mario e le MMSD ti kapav swazir de netway e redres Curepipe avek nou. E parski sa bann dimoun ki'nn vot MMSD la, be zot revolte par bann skandal di moman e par bann abi di moman. Donk, ena deza boukou fristrasion, boukou koler, boukou mekontantman. Nou, nou pou enn lopozision ferm e konstriktiv a la minisipalite. Nou pou enn lopozision, mo redir li, ferm e konstriktiv. Nou, pou nou, Mario Bienvenu bizin asim so bann responsabilite. Li'nn fer so swa, nou pa pou fer okenn kado, ikonpri an se ki konsern bann proze farfeli ki Travayis e PMSD inn les deryer zot, nou pou gete ki lemer Mario Bienvenu pou fer vizavi sa bann proze la. E nou pou gete ki manier lasitiasion evolie a Curepipe. O nivo di pei, nou ti pe evolie ver enn leta polisie, me nou'nn reisi kal zot. Me ankor ena bann danze. Nou ti pe evolie dan enn sistem dominer e pas drwa. Erezman nou'nn reisi kal zot. Answit finn ena sa gagging order di ziz Domah. E anmemtan, ena bann tantativ de cover-up partou kot ena skandal, kot ena malpropte. Demin, nou ena lapremier konferans de pres konzwint MMM, MSM. Anirudh Jugnauth e mwamem, nou pou koz lor tousala. E nou pou koz for. Parski pei ti pe al fini vremem. Nou'nn reisi sakouy zot, kal zot, me ankor ena bann danze. Isi a Curepipe, nou bizin repran Curepipe an me. MMSD, Eric Guimbeau inn reysi kree sa divizion ki li'nn kree la. La, avek rezilta an zeneral, e ikonpri a Curepipe, nou bizin repran Curepipe an me. De sa debi dane la. Mo pou prezan dan rezional Curepipe merkredi, nou bizin ralie tou bann mekontan, tou bann desi ki finn vot MMM SD e ki retrouv zot an konpagni de Parti Travayis, du PMSD e de bann transfiz, avek tou bann skandal di moman, avek tou bann abi di moman. Nou bizin tann lame, nou bizin ralie tou bann desi e tou bann mekontan du MMSD. Les mo terminn lor la, nou pou pas enn bon moman ansam. Se enn fet de fin dane. Ena inn vinn an fami, li bon. Lane 2012 deryer nou, lane 2013, nou kone pou enn lane desiziv. Pou enn lane desiziv pou Lil Moris, pou enn lane desiziv pou lavil de Curepipe. Ankor enn fwa, mersi e bravo pou seki inn arive dan eleksion minisipal. Enn gran mersi, enn gran bravo. Nou pli for ki zame, nou al delavan, nou konsolid nou dan Curepipe, nou pare nou pou pran larelev o nivo di pei an 2013. Mersi e nou pas enn bon moman ansam. Mersi. Solda lalit militan, se nou le Ouais. E mo remersi zot pasians, e mo remersi zot pasians, ki nou lider koze. E mo invit zot pou dine, ena enn ti dine pou bann kamarad ki. Sa kamarad la fek amenn news la, o meni, pena makaroni.